Wednesday, September 25th. Circa 3 meridii jam pleno mari. I really should learn my Latin numbers before finishing this book, shouldn't I? Di sed oravimus ad Deum, eius implorabamus auxilium, cortina statim aperuit, oravi denuo Pholus pro auxilio. Tempore necessitatis 6 pedum altitudine aperabat unus in ager quasi altera ex parte nubis inter adversus caeli et illam interposita. I'm not sure the Latin for Edward Kelly, so, because they always have EK. And Edward Kelly says, "Ego illam cognosco." And then the entity says, "Tu habes causam," or is that convam? "Me cognoscendi eo illam qui me misit vel jam nos vixisses?" Edward Kelly said, "Videtur esse Michael." He says, "Gratias agimus Creatori nostro qui bonum potentem eo fidelem ministrum suum miserit ad nostram protectionem tempore necessitatis nostrae." And to the side of all this, we have government. Let the Foucault's light, Gabriel Michael has provided you, finis nostri servitii, and lapped up. And towards the end of the operation, we have, well, I mean, Edward Kelly says a few things, and of worldlings. Okay. Michael, or some entity going by Michael, loquor de tribus rebus, de mipso eo illo qui me misit, de vobis respectu illius quod estis, eo de servitus Dei quod futurum est, o vos potestatis caeli eo terrae colligit vos in simul, respicite Deum vostrum, considerate beneficia eius, an non vos colligivit simul et concatenavit vos in scripso, an non estis glorificati respiciu officii vestri ad quod praestandum potenter assignati estis in voluntate eius qui glorificat ipsum. Ecce quomodo vosmet dedistis principi tenebrarum vel quare vestrae principes contendunt contra Altissimum, eo colligitis vosmet insimul ad contendendum contra ipsum, qui est potentissimus, vel illum veletis subjugare, cujus arma sunt super omnem fortitudinem? Quo modo audetis contendere cum ejus fortitudine? Vel qua est causa quod tam impii esse veletis? Sed ita opportunet esse, quia vobis sigillavit gubernationem, eo in vestras manus dedit violam destructionis, sed dat locum fini vostro, quia in ejus fortitudine dispersi eritis et omnium rerum conclusions ostia vestra debent esse aperta, ne mirentur servi de fortitudine temptationis, quia magna est potestas Appiae. Eo hiantis leonis quando illa est cum sigillo tradita, ne dedignem in hac hora scias vestram gubernationem per illam. Ecce clavis justitiae aperta mihi est. Nihil aminus vestra adhuc erit major iniquitas, eo vestrum regnum erit dispersum in ejus potenti superbia, quam magnus est Sathan, qui resistit fortitudini Dei, quam magna igitur debet esse vestra humilitas, qua debet vel superere vel mori. Sed vobis sic dicit Dominus: Operent venti ora sua, eo rebientes aquae profunda, eo potentia getura in omnes partes navium vestrarum opereat terra ora suam, eo dicat quod devorare velit, tamen non praevalebunt, quia tibi Adam insequit domus, qui est fortitudo mea, potentiam meam praevalescentem, et vos Christus dua